Tabuk Januari ni paithak tal haike Februari tal hainaikha o jorao jamino bahai khlai naikolnai bahai khlai bubar kwbang barinai bubar kwbang bariui bwthai kaham thairinai bwthai kwbang mannai abono norokno phunuknai haike jami kwbang bubar barinani bagui tei bwthai thairinani bagui abo hai mungsa bazarni eba hatini bithi bwrai rok paiui rinani nangya tamokhe chwng bono kisa bejal khlaiui sak soi kisa naikolman bisingtwi no chwng mungsa bithi bwrai riyaui no haike obo jamilung obono chwng bahai khlaiui tabuk o jami buphang no bahai khe naikol khe chini jami rogo bubar kwbang barriman abono haide chwng nailiya. Jami no puila no yang bebak no bolong khlai toniyaui satung kaham khe nangnani twi khlaiui tei nobar kaham khe nangna twi khlaiui bebak no bolong rok hogui jabra buduk rok kwchwng tongma rok no bebak no hogui kaham khe saf suthra khlainani nangnai haike naidiya oro bahai khe jami bubar barui tongkha bubar kaham bubar bwchak oro naidi bahai khe bubar barui tongkha jami omo jami ko bubar barui tongkha tabuk January paithak tal February tal hainaikha o jorao no chwng jami no kaham khe bubar barinani tei bwthai thairinani tei bono kaham khe naikani khainani o jora norokni nog gana gini norokni jamilung jami phang tongkha dinkhe norok obo haike no kaham khe bubar baridi tei bwthai kwbang thairidi mungsa hatini bithi rok paiui painani nangya ang norok no bahai khe bubar kwbang barinai aboni kaisa technique ang norok no tabuk phunukgano. Haike noro o jaga nukha jami o jorao bubar barmano kwrui dam kwlui nongkhoro abo jamini dam kwlui bedek kwlui nongkhoro obo hai dam kwlui no kholui swkagui obono khibi marinai naidiya oro obo haike bono swkagui omo khibiridi omo khibiriya hwnkhe jami bubar kwbang bari maniya oro jaga no boni bubar barnani bubar barnani oro no bo thangui paio bahai khe swkaknai obo haike yaphang twi khlaiui bini bedek no obo haike kaham khe swkagui tama khlainai bono khibiridi obono khasichwng tangdi obono khasichwng wngkha dinkhe nwng jamini bubar kwbang manglak tei bwthai kwbang manglak aboni bagui nwng o jamini dam kwlui nongkhorma no bebak no naitugui kaham khe o haike swkagui khibiui marinai obo dam kwlui yaphang twi obo haike kaham khe swkagui bono khibiridi haike bo jami bubar kwbang bo machima barnai wahai bwlai bura dam kwlui nongkhorya obo hairok no swingjak di bwlai burani bosogo no jami baro dam kwlui nongkhormani bosogo jami bubar bariya norok oro mangpili no kaham khe naiui tei norokni nog gana gini je nini jami phang tongma rok no bo nwng amjagui naidi dam bura bedek bura ni bosok rogo no jami kaham khe baro dam kwlui rotom thani o jami bubar barglak naidi bubar bobo hai jagao bar bosok kwlui o jami bubar bariya haike je bosok kwlui tabuk nongkhorui tongo o bosok kwlui rok no nwng swkagui khibidi omo bwthai rotobui tongkha kheba o bwthai rotoi tongmani obono bo muishroom derarigui tongo jami buphango belai no muishroom kasao tei muishroom bothop thumbo
abono जों ता मा खालायनाय o mushroom bothop thumarokno jephuru naikani khlaiwi abono swkraiwi ma tongnai tai iko obo hai mushroom kasamani bedek yaphang phasingtwi or jagao जों jabra beslin silui marinai beslin sili rikhanikhe abo saltam salbrui joratwi beslin ni bahai tongnai afuru wngkha khai mushroom yangtwi tei kasawi manja abo haikhe no chwng jephuru phano je buphango mushroom kasai tongo mushroom buprawi abo haikhe yaphang ha phasingni simi kasaimaya twikhai beslin silui ma tongnai haikhe no nwng nini jamani bubar kwbang mannai tei bwthai kwbang mannai aboni bagui no norok jamani bwthai tei bubar kwbang mannani bagui hai khlai kha khlaio bujiwi mankhana paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai tei chajakha hinkhe like tei share khlai di।